Brž, bre. Olar, 4 ga ima. Brž, bre. Gde sad, lebarnik, tebe musta? Evo da me vidite u krupnim planu, bacite follow na moj Trubaduri kanal, na Trovo legende moje. Dobrodošli na stream, da ste mi živi i zdravi. I evo ovako, sad ovaj kadar za nove pratioci ljudi na kanalu. Bacite subscribe na moj kanal na YouTubeu, Balkan YouTube kanal koji se zove Epsko Lirska Poljoprivredna Erotika. A takođe bacite subscribe na moj glavni YouTube kanal Elpe Fun and Games i... Možda pređemo na igricu, friendovi moji lepi i dragi. I evo nas, znači treći svet, Super Mario 3D World, probat ćemo da pređemo i treći svet, legende moje dragi. Hvala puno za donacije, hvala i Stefanu i Stevanu, da ste mi živi i zdravi, legende moje dragi, hvala za donacije. Ako ima slučajno neko da nije, bacite follow na moj Trubaduri kanal i krećemo, legende moje lepi i dragi. Evo nas ovako, Mario, Mario, što si nam ostario, jebi ga. Inače, šta imamo drugari moji, Snowball Park, lele, ček prvo začurimo jednu cigaru, jebi ga. Inače, evo, kasno buđenje, ko ustaje kasno, da se izbudi uz Trubaduri kanal. Uz igrici, uz moje mlatke gluposti. A prejeba ovo govno. Idemo sine. Cvetići, cvetići. Opa, ovaj će me prejebest nešto Belić, a? Jedi govna lep ti jebem, čekaj. Ovdje sneš kukurec. Ovdje je klizovo. Oj Mario druži stariji, poznat si po svojoj kariji, jevi ga. Eto kurca, pobeže mi ovo. Inače, hvala za donacije legende moje. Evo ove nedelje pokušavam da skupim mane za raketu. Au, pola osam, lala, mnogo rano. Mnogo rano, tako da ko može još mane da donira, mnogo bi značilo i hvala. Koji su vrevi pederaši me, šta je ovo bre koji kurec? Joho, jebem te, ajde. U kurec. Tako je, razbih si glavu i da uzemo sva ova govna. Kita cveće kaže sada je najveća. Idemo sine. Ao, imamo zvezdu tamo, ajmo sine. Dobre sine, bre, lepčemo, jebemo usta. Idemo. Da li ćemo uspjeti, friendovi, da pređemo i ovaj treći svet jebeni? Vidjet ćemo sada. Lele, pola osam, bate. Znači, teško mi kad čujem samo. Ne, serijemo list. Dobre, sad ko moče se vrtimo. Čekaj, ko beše se zaletisao. Tako je sine, lepčemo jebemo usta. Moraš bre u kurac bre. Lele, ne seri da se ja mogu klizam sad. Lele, da jajte sa friendovi moji dragi, znači. Ultra bre. Lele, što dobra igrica, dete moj jebem. Dobre Mario, Mario, care, legendo, naša lepa i draga. Ti si deo moga blaga. Ma prdi mi bez traga bate. I bolje kad se prdi bez traga, inače gaći ostanu prejebane, friendovi moji dragi, onda je zajebancija. Mora se menjaju gaći i jebi ga, a to nije baš tako sjajno. Idemo, kita cveće najveća, čekaj da imamo kurec krasni. Da li ga mogu prevem? Mogu, dobre, lepče ti jebem usta, ajmo sine. dođi sine, lepče mu jebem usta. Bez tebe mi ostade želja pusta, jebi ga. Mrš bre u kurac, ček, ne, tamo. Gde sam pošao kurac krasni? Ma može me sve što je džabe, kaži Bogu je drago. Ne seri vreme, ale brzo u kurac, ajde. Čekaj, ovaj zec jebem ga usta, mora ga uvatim. Dobre, zvezda sine, ajmo, brzo. Brzo, Mario, ćiramo stari. Vreme, sine, vreme i tu nema dileme, još 64 sekunde će bude da smo usrali kurec, ajde, brzo jebemo. Čudo i fan porodicu, što bi rekao Zoki Ciganin. Uje, dobre, sine, stigo smo, jebi ga, prvi svet. Dobre, 53 sekunde ostalo. Course clear, jebi ga. Da li da igramo i s Luigi jedan ovaj svet ili da ga zajebemo? Mogli bi da igramo sa čika Luigija. Može da nas Luigi će da igramo, friendovi moji dragi. Da bome sine, da bome. Kaže da bome i onomad pitanje je sad, jebi ga. Pozdrav za Isusa Boga, dobrodošao na kanalu, druže. Hvala za follow, legendo, dobrodošao legendo, veliki pozdrav. Šta je ima druže, šta se radi? Hvala za follow, znači mi. Šta je ovo kurac? Change controllers, neću da change controllers. Nego hoću da uzmemo sada da igramo ovaj drugi nivo. Sa ovim, bre kako se zove, sa Luigijem, jebi ga, ajmo se čeka Luigija, pa ne znam brate koliko će da traje, ne znam, sve zavisi, možda sat, sat i po dva, sve zavisi, stvarno ne znam da ti kažem tačno, ajmo Luigije, jebi ga malo, čeka Luigije, jebi ga. Mario i Luigi, dva drugara stara, poznata je njihova kara, jebi ga. Dobro, ovaj možda uđemo, onaj moramo još, zvezde nam trebaju. Dobre, to smo prevali, čedajmo, možemo tamo nešto da uradimo. U stvari možemo da je bre, pa imamo zvezdici dovoljno. Važi film, jer neki sa srećom jebi ga, guli jebi ga, šta se radi kad mora. Što se mora, nije teško, znači chain link charge svet. 3, drugi nivo. Ajmo Luigi sine. Može još više, volim ovo kad igram s ovom mače jebiga. Kaže sve te utepam ko mače jebiga. Ček bravo, mora se kupimo jebiga. Dobre. Idemo sine. Čaj bre ću padnem dole u kurac krasnijevet. Lepče ti jebem. Će padnemo dole u kurac krasnije. Čekaj lepče mu jebem. Ode u kurac jebiga. Eto u kurca jebiga. Pozdrav za Bald Lajona. Dobro došao druže. Šta je ima druže, kako je? Lehla opet padao, jebem ti. Evo kurac jebi ga. Ako brate odmaraj. Hvala što si svratio na kratko, živio brate. Ne da padneš lebac mu jebem. Ajde do kurca. Mario malo vate. Pogubi životi. Idemo sine. Ajde, lepče ti bem. Ma, idemo tamo, jebeš ovo govno, kurac. Gle šta radim, lebac ti jebem, dobro je u kurac. Ću se prebem, jebem ti levarnik ti jebem. Pa gde ćeš tamo, pičkamo matrine? Jedi govna, lebac ti jebem. Lele u kurac. Ajde bre, malo koncentracija bolja. Ajmo, oću mače, kaj sad se utepam ko mače, jebi ga. To kad neko oći se napije, frendovi moji, da se utepa ko mače, jebi ga. A ovdje imamo Mario kao mače. Jedi govna, ajmo sine. Ovo mi beži, jebi ga u kurac. Če se prebemo, lebmo jebem, čekaj. Lele, će mi padne ovo kurac. Ajde, lep ti jebem. Šta sad ovo, ko gore, ajde. Ne tamo, lebac ti jebem, usta. Gde ćeš tamo, lepče ti jebem. Jao, kurac krasni. Jao, familiju ti jebem, usta. Šta je ovo kurac? Idemo i list, ajde, može, može. Ma može, sine, samo roka i jebi ga. Ne da padneš, lep ti jebem, ajde. Čika Mario, druže stariji, poznat si po svojoj kariji. Ništa, brate moj, taman posta, nema šta se izvinjavaš, kad može, nikakav problem. Kad može, može, kad ne može, ništa, brate moj. Vidimo se svakako, živ bio, brate. Težak nivo, frendovi moji. Ne, lebac ti jebem usta. Pa koji mi je kurac joti? Hvala, brate, živio. Hvala, legendo, vidimo se. Pozdravljam ti puno. Čak da ovo uzimo, jebi ga. Pa mislim da mi ovo isto. Da li se mogu penjem sad ja jebati? Bravo, care, idemo. Ajmo, ajmo, lepčemo jebem, ajde u kurac krasni. Ne si se karu, lebac ti jebem. Dobre, nekako stigomo. Ajde u kurac, dajte mi checkpoint, jebem ve usta. Ajmo jedan checkpoint, to si ne, to si ne. To si ceni. Checkpoint, batici. Oj, Mario, druže stari, poznat si po svojoj kari. Šta je bre ovo kurac? Lele, lep ti jebem. Sese karu, jedi govna. Oh. Gdje mi pobegne list? Pa skoči koji ti je kurac jebo, televac te jebo usta. Jao Mario sine. Već počeše teški nivoji, frendovi moji lepi i dragi, jebi ga. Idemo. Jedi govna. Jebote lebac te jebo usta. Neverovatno. Ajmo, Mario, druže, stari. Ne mogu da uzim u all da gebem. Čekaj. Težak nivo, frendovi moji lepi i dragi. Težak nivo do jajca. Jel' imamo neko ovdje? Iste gospodo kraja, da li je moguće? O, frendovi moji, da li je to moguće što bi rekao naj u futbolu, čekaj. Aj se zatrčimo, jebi ga pa koliko nam bude. Dobre, dosta, bitno smo mi prešli nivo, frendovi moji dragi. Course clear, jebi ga. Do jajca. Evo, otvori nam se novi nivo. To smo prevali, sad idemo ovdenak. Ajmo, znači, ko je ovo sad, 3-3? Da, Shift and Bomb Mansion. Treći svet, treći nivo, frendovi moji. Legende moje, lepe i drage. Lala, ovo neki zamak jebadaći bude ovdje, osjećam. Moraš brigu kurac. Ovaj me oči prebeo očigledno. Dobre, gledaj kurac. Duh me juri, jebi ga. Ajmo Mario, legendo moja lepa i draga, ti si deo naših blaga, jebi ga. Prdnuću bez traga. Mraš bre u kurac. Će mi prebe duh. Mraš bre pečka ti matrina. Ber te usta. I gde sad idem? Aha. Nešto idemo tamo desno, jebi ga. Evo nam ga checkpoint, friendovi moji dragi. U stvari, ovo nam je čeka Luigi, jebi ga. Mario i Luigi, dva drugara stara. Poznata je njihova kara. Sve se karu duše. Mrš pička ti matrine, bem te usta te jebem. U kurac krasni. Sad da li da uđemo ovdje jebi. Mrš bre. Lala jebo te lebac te jebo. Jebeno, frendovi moji lepi i dragi. Znači jebeno, sad smo mali Luigi. I pačica. Ajmo sine, ne nađo smo zvezde jebi ga, jebada teška. Dobre sine, lala ode u kurac, ode u kurac krasni, da li imamo checkpoint ili nemamo, sad će vidimo. Lala imamo, imamo, do jajce frendovi moji. Ovaj duh me juri, nataknem ga na kurac. Jebem te usta. Duše. Dobro muzikicu, friendovi moji dragi. Ajmo Luigi. Oh, počence, ajde. Uzeli smo vreme, dobro je. Da nam treba vreme, tu nema dileme, friendovi moji lepi i dragi. Opa to! Gde sam sad u kurac krasni? Ajde, trči Luigi, dete moj bem. Kurac, nije ovdje kraj. Evo ovdje valjda jeste. Tako, sine, pređo smo i taj. To, sine, lebac moj bem. Doj, ajde sa friendovi moji dragi. Course clear, bato, to je taj radi. Ajde, pušimo sad, jevi ga. To smo prešli, idemo sad kod onog tamo čikicu. Tu imamo verovatno neki prolaz kao. Da vidimo. Još jedno friendovi, ko može, koje mogućnosti ove nedelje pokušavamo da skupimo za raketu. Donirajte mane ko može, značilo bi do jaja. Mnogo bi značilo. Kapitan Todd. Treba prođemo ovdje sad. Ova je malo zebani. Treba skupimo sve zvezde. Ajmo Mario druže stari. Ode u kurac krasni. Čekaj, gdje ja tamo mogu vidim? Mogu prođi s ove strane. Čekaj da imamo šta imamo tamo. Aha, dobro, tu smo skupili jednu. Gde dalje, friendovi moji lepi i dragi jevije? Aha. Mora da imamo nešto i tamo jevije. Ne tamo. Ne tam. Čekaj ovdje da vidimo. U stvari čekaj da uzmemo. Ne, pečurka mi treba. Ne tu kurac. Ajde imamo ovdje. Tu nemamo prolaz, jebi ga. Kurac krasni. Sesi se karo od magare. Moram tamo jati, nemam gdje drugo. Porasl sam, ajmo. A čekaj da im kad bi mogo ovdje nekako. Može, ajde vidimo sad. Gde tu izlazim? Tamo negdje u kurac. Ajmo na V. Mršu kurac. Neće to jebi ga. Pa kako da to otvorim familiju ti? Ne da padaš dole. Gde sad idemo, kurac krsni? Gde sad, lebarnik mu jebem? O, Stevkiću, legendo moja. Šta mi radiš, brate moj? Hvala, brate, evo baš skupljen za raketu, ako može donacije, značilo bi do jaja, brate moj. Ostade mi još jedna. Ako, brate moj, hvala za podršku, da si mi živ i zdrav. Da li sam skupio sve? Konačno skupio sve! Ide, brate moj, uvijek. Jel se igra nešto, bratac moj? Brate Stevkiću, a? Evo, javio se Lukica juče, kaže da se razbolao, imao temperaturu, zato ga nema. Nek nam se što pre oporavi naš Lukica. A, u krevetu si. Dobro, brate, polako. Imamo vreme. Imamo vreme, brate moj. Čekaj, gde smo mi ovdje? Je li ovo drugi svet ili ja zaboravio kurac? Naravno, da. Da nam bude Lukica što pre, dobro. A, to smo prešli, da. Podrignuo domaćinski. Znači, to nam je 3-1. Čekaj da imamo tamo da čuknemo ono govno. Ajde mu šta imamo ovdje, jevi. Možda imamo i tu nešto. Dobro, skupili smo stamp collection do jajca, friendovi moji dragi. Čekaj, Luigi. Čekaj da vidimo, ali možemo mi tamo. Saving. Ajmo još jedan nivo s Luigi, pa ćemo posle s Mario, jevi ga. Čekaj da idemo ovdje. Ne možemo tamo, dobro. Gde još možemo, kurac? Ono smo prešli s duhovi. Ništa, ajde. Čekaj da vidimo, kurac. Nemoj, tamo smo prešli, to nam je, znači, ovo nam je sad, trebalo bi da bude 3-4. 3-4, da. Šta kaže? Preti plaza penik, priti plaza penik. Lajla, ovo mora neka bežanija teška da bude. Mora požurimo, friendovi moji lepi i dragi, jebi ga. Če se prebemo negde u kurac krasni, jebi ga. Ode u kurac krasni, do jajce. Mrš. Idemo ponovo. Čekaj da imamo, ali imamo ovdje neko sranje. Kurac od ovcu, nemamo ništa, bate. Sese karu od magare. Čak ću upadnem, lebac ti jebem usta. Ajde, brzo, brzo, lepče ti jebem. Ovo neki bonus. Sad ću igram s Marijom sljedeći, brate. Dobre, ajmo. Zvezda, sine, ajmo, sine. Sad ću igram sljedeći s Marijom, bata Lukice. Bata Stevkiću, sorry, izvinjavam se, spominjamo Lukicu, jebi ga. Ajde brzo, to bre zvezda bre, tako je bre, lepče moj bem, idemo. To bre život smo dobili, ajde načukam te ga nani. Ajde vreme će nam istekne, jebajmo, čudo. Ajde vreme će nam istekne, još jedan život, jebi ga, nemam vreme, ajde. Dobre, sene bre, pređi ospoju ovaj nivo bre, dojajte se bre, ultra vr... Evo sad za Bata Stevkića biramo opet Marija. Mario i Luigi, dva drugara stara, poznata je njihova kara, jebi ga. Čekaj. Tako, sine, otvori smo, ko je sad onaj govnjar tamo, jebi ga. Neki bušmanin težak. Odlična igrica, stvarno, baš mi se sviđa, drugari. Idemo, brate, možda lupiš like i neki komentar ako te ne mrzi na ovom mom kanalu. Elpe Fun and... ne taj, to mi je glavni. Na ovom Epsko Lirska Poljoprivredna Erotika, baš sam izbacio klip. Ovaj prvi Super Mario, prvi svet. Evo sad beramo, znači, Marija za našeg brata Stevkića. E, ček da vidimo šta je ovo sad. Kako je ovo govno da je, jebige. Magi, kopa blokad. A ući bude bada, frendovi moji dragi. Da ste sad načukam veganani. Mršu kurec. Jel ga prebamo? E, dobili smo i zvezdu, do jaja, sine, do jajca. Tako je, Mario, Mario, druže stari, sve si nam ostario. Brkovi ti golemi, za novi se nivo spremi, jebi je. Idemo, sine. Ovdje imamo novi nivo, čekaj, imam prvo tamo da skupimo bonusi, jebi ga, će nam trebaju, osjećam. I to će nam mnogo trebaju. Da imamo šta smo se kupili, frendovi moji dragi. Imamo život do jajce. Dva života do jajce, frendovi moji dragi. Idemo dalje. Sad novi nivo, jebi ga. Da vidimo šta kaže. Znači, treći svet, peti nivo, Pipeline Lagoon. Lajla, ovo će bude nešto teško, osjećam, jebi ga. Će bude neka govna mrzla. Lajla, sine, lep nivo, dete moj vem. Edo, kurca, jebi ga. Tedo na njega da ripim, ali kurca. Malo sam se precenio. Čak, ili imamo negdje da idemo u kurec? Ili mora skočimo ovdje? Mora skočimo tu definitivno. Lep nivo, frendovi moji dragi, znači. Dobre, sine, bre, sad kao mačevo, do jaja, frendovi moji, obožavam kad igra s mače. Do jajca, frendovi moji dragi. Čak, ove ribići me prebu. A sad ću siđem dole, jebi ga da ga prebem ja nje. A bre, skupi ovo familiju mu jebem, ajde u kurac. Aha, tu izlazim, dobro. Ček se vratimo mi tu, da vidimo ali možemo gore. Po tu nemamo ništa, jebi ga, idemo dole bolje. Ajde. Kita cveće bata. Opa, sine, gledaj smo sad u kurac. Eto, kurca, promaši ga. Gdje smo sad u kurac, krasni? Evo nam ga checkpoint do jajca, opet neka vodica, jebi ga. Kaže, srce utepam ko mače, jebi ga. Ode u kurac, krasni, ček da zamenimo odmah. Ovo mi je ipak bolje, kad sam kao mače, jebi ga. Do jaja, friendovi moji dragi, ajmo. Idemo dole. Dobre sinevi. Čekaj, idemo da prebijamo ovo govno. Ove će me ubiju, neće se s njih zajebavam, gledaj kakve su narogušene i govnjarske. Ajmo, sine. Čekaj, ovako. Dobre. Da skupimo vreme, znači nam jebi ga. Ajde, brzo! Ajmo, sine. Tako je, lepče ti jebem, idemo. A ne, treba se popnemo tamo, stani, da se zaletimo. A kurći se zaletimo, mada može ovdje da izađe. Dobre, mače, kad si mače, bate, sve je lakše, jebi ga. Tako, sine, lep moj bem. Do jajca, friendovi moji dragi. Course clear. Mijau, bate, mijau, mijau. Oj, mau, da prdnem znao. Ah, priđosni taj. Imaš dva nivoa ovdje, friendovi moji dragi. To je valjda koji, 3-6, da, mount, mash dash, ili kako da izgovorim. Ne, mount must dash. O, kakav lud nivo je, evo, televac te, evo, ajmo. Ode u kurac krasni. Ne, pobeže mi ovo, jao, lepče ti jebem usta, ajde. Pozdrav, batujelki, šta ima, legenda moja? Jesi mi dobro, brate, lele, Mario, sine. Au. Dobar checkpoint uzesmo, ajde. Brzo, lepče mu jebem, će se umori uz brdo, jebem u čudo. Kurac promoši ovo, edo, kurca. Ajde, lebarnik mu jebem. Ajmo, Mario. Do jaja, friendovi moji dragi. Ako, brate moji. Čim završim, ulazim. Super, kreš. Dobar je, kreš jebi ga. Dobre, pređo smo i ovaj nivo, obre, do kurca. Čega, ali nemamo zvezde, ništa zvezde nisam uzeo. Ajde, provam ponovo jebi ga, nije težak. Daj neku zvezdu da skupimo, dete moje vem će mi treba da otključim za zamak jebi ga. Gdje su te zvezde, lebarniki mi vem usta? Jao, lebac te vem. Promaši ovo sranje. Opet promaši. Da li ima nešto tu? Ima kurac u dovcu. Ajmo brže. Čekaj se, vratimo tamo i jati. Da vidimo šta imamo tu. Pa uzmi ga, lebac mu je bemi, jao kurac, nisam uzeo. Jao lepče ti je bem usta, kurac sad. Čak bolje da me ovi ubiju, ajde uzmi. Ajde ubijte me familiju jebem, čak da skočimo tamo kurac. Opa bato. Će da može, brate moj, će ga napravimo. Naravno, botelke uvijek s tobom, zašto da ne, brate moj, uvijek. Ne da padneš, lebac ti jebem, jao, kurac krasni. Jedi govna od noja, jebote viti s koja. Ajde, lep ti jebem. Kita cveće, nekad manje, nekad veće, jebi ga. Šta sam sad uzeo? Ali nisam uzeo zvezdu! Edo kurca! Ma ću igram još jednom da ga jebem. Moraš jednom da igram, ne vredi. Rimujem bate. Kaže, al srećem rime, zajebujem oseke i plime i da me sada vidi čeka Friedrich Nietzsche, rekao bi bravo male, bolji si očeče, jebi ga. Mora igram još jednom da uzemu zvezdu, nisam uzeo zvezdu. A vidi gdje je zvezda. Ali ne ona zvezda i partizana, nego zvezda za Marijava. Koja mi treba da odključam zamak, jebi ga. Evo, znači tu imam 3 zvezde, ja nisam nijednu odključao. Jel sam se zajebao? Ajmo sine. Trči Mario koliko te noge nose. Jedi ladna govna. Kita cveća. Hvala botelke, kad bi mogo nekako skupim brate za raketu ove nedelje. Bilo bi do jaja. To bre život bre, to bre sine bre, ultra bre bre. Šta sad? Lelen serijote. Lala ultra vrh je, ote. Lala koliko vodu jaje, ote. Lale do jajce, ote, sad sam kutio vas s bonusi. Ultra vrh, friendovi moji dragi, pa ovo je... Ovo je ultra vrh. Dobre sine vrh, ajmo, turbo. Nisam valjda promošio ovo govno, čekaj, tu je, čekaj lebovac mu jebem, e tako, ajde. Dobre, uzeo sam bre, dobre lebac ti jebem, tako je nabutam ti ga nani, tako je lepče mu jebem usta. Za Marija mi ostade želja pusta. Idemo sine. Opa, ripaj, ripaj, pogolem skok. Koliko me usralo, znači usralo me do jaja, friendovi moji dragi. Ovo nije normalno ja. Ne da me usralo, bate. Ajmo još jedan život, kad bi dobili, bilo bi do jaja. Dobre, još 10.000, može, može. Prdi mi zadnja loža, jebi ga. E, pozdrav još jednom za Stevana, Jelkita i Efimiju, za legende moje. Hvala za podršku, drugari. Evo, pređo smo i ovaj nivo, da vidimo šta nas sad čeka. Mislim da imamo i 3.7 nivo ovdje, sad će vidimo. I ovdje nisam uzeo, bate, Pipeline Lagoon, ni jednu zvezdu. Čivemo posle, ajde, koliko će mi treba. 3.7 nivo. Switchboard False. Lele sine. Kako je ovo sad? Lele, treba idemo po ovo govno i vati. Ajde, lebarnik mu jebem. Ne da padne, a dobre. Ja rekao ću padnem u vodu, u kurac krasni. Ček, mora prebijam ovo govno. Kitac već je nekad manje, nekad veće, jebi ga. To bre cvet bre, to sine bre, ultra bre, to je taj rad bre. Dođi oso. Moj te kurac noso, jebi ga. Čekaj, možda se ovdje ja mogu popnem. Pa dobro, šta sad kurac? Nisam ništa uradeo. A, gol, dobro, znamo da ima je gol. Ode u kurac krasni. I šta sad? Kita sveće, nekad manje, nekad veće, ajmo sine. Pa da li mogu skočiti tamo joj? Pa skoči pička ti materi, ne možeš, čekaj. Mora dođemo negdje na drugo mesto. Ave kako ne mogu skočiti sad na ovo govno joj? A sad mogu jebi ga. To bre sine bre, ultra bre, to mi je trebalo bre. Beži brzo u kurac. Dobre, sine, bre, idemo. Do jaja. Dobre, sine, bre, ultra, bre, tako je, bre, zvezda, bre. Ne, čekaj, mogo sam tamo. Ne, veze sad, gotovo, jebi ga. Idemo jedan pogolem checkpoint. Dobre. Ajde idemo gdje da li imamo neko sranje. Idemo kurac u dovcu. A sam lepo podrignuo. Ode u kurac krasni. Lele, pado dole, lebac ti jebem, jao, dupe ti ga nabutam. Do kurca. Bratunče, ao do mojeg. Brž bre, pizda ti materina. Dobre, bar sam život dobio, dobre. Kurću ga se kupim, nema ni goli kurac, friendovi moji dragi. Jebi ga u dupe, šta da se radi. Ao. Dobre, čekaj. Lele sine. Prdnem od miline. Gdje sad levarnik mu jebem? Lele, ode u kurac, jedi govna! E da ti jebem familiju pičku. Taman misleći ga pređemo ono kita cveća, pogulema. Ajmo frendovi moji dragi jebiga. Dobro je frendovi moji dragi. Valjda se sad neću prebemo kurac. Aha. Dobro, priđo smo i ovaj nivo, lepčemo je vam, dobro je u kurac. O, sine, course clear, jebi ga. Čekaj da vidimo šta kaže. Dobre, Stamp Collection, dobili smo još jedno vrh. Ultra vrh, friendovi moji dragi. E sad ovako da vidimo. Šta mi ovdje kaže moj čika Mario, jebi ga što nam je zbrkovi ostario. Ajde da začurimo jednu 44, pade mi cigara. Imamo zamak, sad ću vidimo help. Čekaj, imamo prvo tamo desno friendovi moji dragi. Dobre, imamo i ovo, ajde dobijemo neki život ako je moguće. Pozdrav druže. Angi Angelik, dobrodošao na kanal druže. Veliki pozdrav, šta je ima, šta se radi, da se igra nešto, se streamuje. Ako ti se sviđa brate, baci follow, meni bi značilo. Ej, dobro, dobili smo život, daj jajca, friendovi moji. Tako, sine. To smo prešli, znači imamo sad onu pečurku dole. I imamo glavnog. Ajmo, da idemo tamo na tu pečurkicu, da vidimo šta ima tamo, jebi ga. Oj, Mario, druže, stari poznat si po svojoj kariji. Dobre, sine, bre, ultra, bre. Može kao mače ovdje, najviše volim kad igram kao mače. Ajmo jebi ga. Lele glavni jote, da li imamo dovoljno ovi sranja? Tamo smo sve skupili, dobro. A sad ću vidimo trenutak istine. Čak bre, prešli smo ovo, da. Treći zamak, treći glavni, The Bullet Bail Express. Šta li će ovdje bude sad, friendovi moji dragi, lele će bude neka teška zebancija, jebi ga. Kurc, trebao sam da uzem zvezdu tamo, sad sam je video. Bolje da izgine možda. Projektili, kita cveća. Obdušu kurac krasni, dajte mi cvet bre. Lala koliko ima ovih sranja. Moraš bre u kurac bre. Čak idemo ovamo. Lala koliko je ovo govno ja. Da li to da uđemo kurac? Ajde da imamo šta ima tu. Sad sam ovamo. Dobre sine bre. Ono sam jednu zvezdu propustio, šteta. Čekaj da idemo ovamo. Ne, na ovamo treba idemo. Definitivno. Pošto ne mogu ovo da uzim. Gde sad u kurac? To nam je izgleda glavni. Kje, bode zebancija. Kita sveće sada je najveća. Brž bre. Olar 4 gima. Brž bre. Gdje sad lebarnik ti jebem usta? Jefeme legendo! Da li smo ga razjebali, friendovi moji? Da li mogući smo prešli treći svet? Jebemo čudo! Ajde, neka se srećemo legendo, piši posta na Discord ili bilo sve ok, jebi ga. Neka se srećemo legendo, da padne dobra ocena. Lele, friendovi moji, da li smo prešli? Jesmo, prešli smo čoveče, sad će oslobodimo. Kakvo je ovo malo, da li pečurka ili princeza? Ali glavno jedna velika keza, jebi ga. Lele, Mario, druže stari, stvarno si nam poznat po svojoj kari. Nema greške, nema dileme. I prdim vala, skroz bez treme. Važi, ajde legendo, nekaj se srećim još jednom. Dobre, course clear bre, tako je bre, lepče moj vem. To je taj rad. Ultra bre, friendovi moji dragi, znači. Do jajca. Prešli smo, znači, treći svet. Ultra bre, friendovi moji dragi, znači, oslobodili smo princezu. Golemu kezu. Ova princeza malo debela jebi ga. Ali nema veze, princeza je princeza. Svet 3. Evo da imamo gdje ćemo sad jebi ga. Da li tamo, da li to četvrti svet? Ajde da imamo baš. Šta je ovdje jednak? Neka teška zebancija. A to mu zatvoreno, znači mora se pređe. Ko je ovo kurac? Imamo tu jedan nivo, ajde vidimo šta je ovo. 3B, banquet with histokrat. Ajde vidimo šta je ovo. Čekaj, ne vidimo nešto tamo. Osjećam da ovo neki zajeban nivo, friendovi moji dragi, znači. Jo, a? Dobre sene bre, lele imam mače, sad si utepam kao mače. Oj bre. I šta sad? Aha, idemo tamo. Tu će bude neko šibanje iz bossa, osjećam. Pa da. Lele, kita cveća. Nekad manje, nekad veće, jebi ga. Ne, padao dole, lepše ti jebem usta. Ništa, mora ponovo, jebi ga. Opet padao dole, lebarnik ti jebem. Kurac krasni, ajde. Dobro, udari smo ga jednom bre, dobro bre, ajmo sine. Ajmo sine, da imamo šta sad. Lala kita cveće bata. Nekada manja, nekada veća. Dobre sine bre. Pa gde sad na koju da skočim? Aha, prvo tamo mi je najmanja, dobro. Pa onda tu jebi ga. Kurac. Kurac u dovcu. Ovdje, mrš bre, pička ti matrina. Dobre. Mora pazimo, frendovi moji. Mrš pička ti matrina. Čekaj. Jebote lebac usta, kako da nađemo ovu kurcu? Nije tu, gde da se popnem pička ti materine joj? Dobre, udari ga lebac bojbem. Ajmo sine. Ajmo, no retreat, no surrender, jebi ga. Lele Mario, druži stariji. Aha, prvo ovdje. Gde dalje je? Tamo. Kurac. Pačice poglema. A popni se pička ti matrina. Kurac. Kurac u dovcu. Mrš lebac ti jebem, ček da uzimo. Lele, istroši mi se ovo sranje. Promaši ga lebac mu jebem. Lele, lepče ti jebem usta, ajde u kurac krasni. Jao Mario, jebem te usta. Jedi govna pusta. Dobro je sine, dobro je sine. Promaši ga lebac mu jebem. Gde sad? Gde sad koju pizdu materinu? Ne bre! Jao lebac ti jebem, ajde težak nivou kurac. Pa ne tamo, jao lepče ti jebem. Napaseš se smuda. Pogolema muda. Jao lebac ti jebem. Vreme će mi istekne. Dobre, da li sam ga udario? Da li sam ga prebao, frendovi moji dragi? Lele, to bre, sine bre, ultra bre, tako je bre, lebac ti jebem bre, usta. I život smo skupili. I zvezdu, tako je, lepče ti jebem usta, bravo za mene. Oj Mario, druže stari, vala poznat si stvarno po svojoj kariji. Svaka ti čast. Svaka ti čast Mario legendo. Lele vreme, ajde brzo. Dobre, 154. Lele sine, ultra vr frendovi moji dragi, znači. Koliko jaka igrica, znači oduševljen sam stvarno. I idemo 10.000, bate, pređo smo i ovo govno. Bravo Mario, legendo, najjači si. Najjači si od sve Mario i Luigi. Bravo kralju. A sad smo valjda prešli i idemo u četvrti svet, ja se nadam. Sad će vedemo, frendovi moji. Sad će se otpuši ovaj pampur, verovatno. Ako se ne otpuši pampur, dobit ćeš poturi, jebi ga. I to izgleda četvrti svet, frendovi moji dragi. Jeste, definitivno. I sad smo konačno prešli treći svet legende, moje lepe i dragi. Saving, naravno, do jajca, to je to. Četvrti svet, to ću ostavimo za sljedeći video. Legende, moje lepe i drage. Nadam se da vam se dopalo. Ako jeste, naravno, bacite drugari follow na moj Trovo kanal. Moj kanal na Trovu je Trubaduri, znači trovo.live Trubaduri. Vrhunski gaming platforma, vrhunska platforma za streamere. Bacite ovako subscribe na ovaj moj kanal Epsko Lirska Poljoprivredna Erotika. Tu snijemo i veceve, rime i gluposti, pesmice. I imat ćete sigurno dobru zabavu na ovom kanalu. A također bacite subscribe i na moj glavni YouTube kanal. I još jednom follow na Trovo. Moj kanal je Trubaduri Legende. Gledamo se večeras u streamu. Ja vam želim svako dobro i sve najbolje. I budite mi živi i zdravi. Veliki pozdrav!